Kilagyo na nigibpa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng inutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At keka antimurin. Malaos tamo po kayong kapag masosyan ng Martes Santo, at ala ng aliwang masanting pang disposisyon, kayong pamanyagana, kayong Semana Santa, nune ing ganaka, ampong pamanintindi, king balang metong. Makirap ta king Diyos sa king balang metong, king mitmong kapakumbaban, aminan tamo, ing kakatang pamikasala, adwan tamo, ing pakalulu, kapatawaran, at sikananing Ginoo. Ginoo, iking minutos ke kami, mamatawad king metong at metong, bayo kami lumapit king ke kang altar. Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Kristo, king krus, ikang menyawad kapatawaran, para karing sablang makasalanan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo, ikang mitugtog king Espiritu, para king pangapatawad ding kasalanan. Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Ing Dios lubos mayupaya pakaluluan na katamo, at king pangapatawad ding kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pagkalam mo sana kaya kami, inga pagmasosyan ming misteryo ning pamaylasan ning anak mo, king parala na matampa, baming lalong pangintuliran ning kapatawaran mo, adwan miti kaya ka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal na Espiritu, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Ikayong kapuluan, pakiramdam kayo kanako. Pakiramdaman niyo kong masalese, ikayong bansang mga rayo. Ing Ginoo, inaos na nako, bayo ko pa bibait. At ko pa kingatya ng imako, inagkas na ni ing lagyo ko. Ingasbok ko, inapos ning matalas ay espada. Pimpana ko at tinagape king gamat na. Pepalaryana kong metong apaslong pekatilos. Selaksak na ko king tukil ng paslo. Nga na kanako, Israel, ika ing talasuyo ko. King kapamilatan mo, mi paligayan ko. Nga ko naman sinabi king lug ko. Migpakasakit kong megobrang alang kabaldugan. Sayang amistula, ing pigisan ko sikanan. Makanyan man, at yupa mo rin king Ginoo, ing katuliran at tatalakaran ko. At yu king Diyos ko, ing ablas apaninayan kong datang. Mirangal ko king panimanmaning Ginoo, ing Diyos ko, ya ing pasikan kanako. At ngeni ing Ginoo, amiyubog ka ako, king atyanang imako, ban ako ing maging talasuyo na, bani Jacob, akwan ang abalik kaya, baning Israel, akwan ang atipon king arapana, migsalitayo, nga nang sinabi, makagyu, ingi ka maging talasuyo ra ka, bani bawi ko la ring tribo ng Jacob, at iuli ko la ring mengatagan ning Israel. Bagkus
Gawanda kang suluda, ring hentil. Ban kanita, ing pamagligtas ko. Miras, ang gana ka ring kasesepuan, naning labwad. Ing amano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran ko. Ding labi ko ibulalagda ing katuliran mo. Kaya ka, o Ginoo, karin ko magsantong. Kapilan man, ko pepaboren mabigo. Ikabos mo ko, king uli ning pakalulo mo, at angwan mo ko, tingiran mo ko, at iligtas mo ko. Ding labi ko ibulalagda ing katuliran ko. Maging metong kang kutang santungan ko. Metong akutang matatag amagligtas ka na ako. Uling ika ing kuta ko. Ika ing bundok abato ko. O Diyos ko, iligtas mo ko karinggamat daring mga roka tao. King pamanalipit daring kikilalang matulid at ding maglulupig. Ding labi ko ibulalagda ing katuliran ko. Ika mo bukod, o Ginoo, ing panaligan ko. Kaya kako menalig, o Ginoo, iba't pa king kayanakan ko. Kaya kako migtiwala, iba't pa king aldo kong kebaytan. Manibat ba king atya ng imako, ika na ing sikanan ko, alang likat, ika impuryan ko. Ding labi ko ibulalagda ing katuliran ko. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran mo, at ing pamagligtas mo, idalit da aldo-aldo, bistaman eko ag yung ibulalagngan. O Diyos, tiro mo ko, iba't pa king kayanakan ko, ang gaman ngeni, bubulalag ko, ing makapagmulala mong dapat. Ding labi ko ibulalagda ing katuliran ko. Ing ginuman tabi ake kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa, iba't king maya pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kay ba't na nga sabi ti, Jesus may dingasgas siya pilubluban at nga nang sinabi, ing katutuan, sasabihan ko kay kayo. Ing metong kay kayo, ipanganyaya na ako. Di nga lagad, milalawayan la metong at metong, pagtakanda nung nanoing amanuana. Ing alagad, apakamala ng Jesus, makahandigya king siping na. Simon Pedro, sininyalane at sinitsit na kaya, ikutang mo na mo, nung ninoy nga manuana.
Inya mighandig yang pasibayo, malapit king salo ng Jesus, at nga na, nino ya, o Ginoo? Ya itang dinan ko king kapirasong tinape, at itiltil ko king salsera. Nga nang may kibat Jesus. Tiniltil ne ing kapirasong tinape, at binyen ne kang Judas, ing anak ng Simon Iscariote. Kitang mismong pinanditayta, kay ba't neng sinubong Judas ing kapirasong tinape, linubya kaya Satanas. Jesus nga na kaya, itang daptan mo nang agad. Metong man karing aliwang at yuking lamesa, alang may kaintindi nung bakit sinabi na iti. Ang tinaning Judas, yung tatalan king bulsa, inisip ding mapilan king Jesus, sinabi na kaya, salwan mo na itang kailangan tamo para king fiesta. O kaya, at inya nga manwa na ibiyan na karing pakakalulu. Kabud, apanganan ng Judas iting tinape, linwal niyang agad. Bengi na kanita, kalako ng Judas, Jesus nga na. Ngeni, inganak ning tao, mipaligayane, at kagum na, ing Diyos, mipaligayan niya. Nung ing Diyos, mipaligayan niya, kagum na, ing Diyos, paligayan niya naman, king sarili na, at paligayanepin, enalambat. Anak kayo, ditak namong panahon, kaya beyo ko. Ikayo, panintunan niyo ko, at kalupaning sinabi ko, karing Hudyo, sasabyan ko naman kay kayo ngeni. E kayo mipunta, king pupuntalan ko. Simon Pedro nga na, Ginoo, no ka rin kamunta. May kibat siya Jesus, king puntalan ko, mo kuha tukyan ngeni. Tukyan mo ko, potang bandang tawli. Pedro nga na kaya, bakit tera ka tukyan ngeni? Makasadya kong idahon ning biya ko para keka. Ika, idahon ming biya mo para kako, nga nang may kibat Jesus. Ing katutuan sasabihan ko keka, bayo ya tulawok ing manok, akwa mo na kong alingad, makatatlong ukto. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pasisilim po kaya kayangan. Salamat kay kayong pamagumbira kaniting Martes Santo ban manimuna king pamanyimba pamagmasusi king banala Eucharistia at mi pam nabilinan ko ang timong sadya ing hybrid Paris Recollection ing Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo. Nya mi panabilinan ko mas makaba po kanoing homilya ing kakatamong idake kaniting misa. Nya ang gatang alas 9 nimbengi. Po, ko mamalagwa. Mabiro ko mo. Dagdagan tayang dita ka sakripisyo at mas makabang pamangati, pamigunam, at pamakiramdam pablasang Martes Santo ngeni. Nanuya kanu ing peka ustong posisyon ng mga dita mo. Miyaliwata pakibat keni, na ipeka masanting peka ustong posisyon ng pamanalangin makasiklod. Nga daring aliwa, makapangadi kami ng makasiklod. Makaluklok. Bante, lamani kaltengtud. Lakwas na nung tinakakingidad. Mas relaxing makaluklok. Kalupan na mong yan eh. O makatalakad. Ning kaya kasi sabihan ng commentator, talakad tapo. Pamanalangin yan naman. Ing makatalakad.
ning kay burita mo makakera. E wari dakal kay kata mo makapagrosaryo ang giyang makakera. Makapangadi ang giyang makakera. Miyaliwata mo gagawan. Pero saning mas usto posisyon ning manalangin. Pakibat ning manalangin alakan no keng posisyon at siyo king disposisyon. Ala king posisyon at siyo king disposisyon. Kasanting nga mano ning disposisyon, dispose. Ing matuan ng amano, may nibat king Latin, dis ampong ponere. Ponere is to place. This is to put apart, set aside. King English. Nyapin patsepiya biming disponere, bala mo ialis may lugar nga na. Potang magligpit ka, ilis siya me. Idayo may pakitang sadya. Ing mas English translation ng disposition, arrange. Nga na. O kaya order. Put order. Dispose. Ngayon kay dispose. Yugse. Dati, tsukening yan, yugse mo nila ng silbi. So, disposition is to remove from the place. Makuha king lugar. Ala king lugar. At king puso. Potang maging spiritual na impamis sabi, dispose nga na. Dispose mo yung kang sarili. Makukapaking lugar. At malis ka temperamento, mood, pamisip, king presensya ni nga pong Ginoo. Lunggob ka king puso, king pilubluban. Yapin niya yung disposition. Ing Semana Santa, didispose na katamo. Ning manalangin tamo, ing mumunang pakibalak, ing pilubluban nga na, kakadwaya mo yung lugar. Pangalawa lang, ang pwesto, ang lugar. Agyang miras ka king Lourdes, France, o kaya Fatima, Portugal. Nung ka makadispose king panalangin, ka makapangadi. Ka makapangadi. Nung ka makasadya, para manalangin, nung tourism yang pake mo, ka makapangadi. O kaya, agyang ati ka pa Roma, king Vatican, o king pilgrimage site, timo king Kabetikan, ding local, Padre Pio, mukha rin la pa rin pupunta lantam. O kaya king nanumang lugar banal, nung eka malinis sa puso, eka makapanalangin. Amen? Nung eka malinis sa puso, taglos sing panalangin ng diyang atsyuka king lugar abanal. Kalupa ng kening kilob ning pisamban ng Santa Ana. Andiyan atsyuta keni kilob pisamban nung eka makadispose isip, puso at kaladwa may tanggapan ning grasya ning Semana Santa. Ing kabaligtaran, tutuya naman, nung makadispose ka puso, agyang no ka rin ka, makapangadi ka. Agyang atyo ka king jeep, pwede kang mangadi. Agyang atyo ka king marangle, king pipagobran, opisina, factory. Agyang atyo ka king pitudturan. Madalas tambing sabihan, agyang atyo ka king comfort room, pwede kang makapangadi. Ot kalambat mo king banyo, nga naningima, king kayang anak, magrosaryo kata ken nak, pikibat na ning anak, alima nga na, mag-Stations of the Cross ko po,
Nga maglambat siya, kembanyo. Makapangadikan diyang kembanyo, alaking lugar at yuking puso. Wadi kem Biblia nga nani nga pong Gino, datangin panahon, nga nakitang Samaritana, kitang bukal, kitang spring, nga kitang sibol nga nani nga pong datangin panahon, ding tao, inomunta ken templo ban manalangin. At manalangin la, king espiritu at katutuan. Mga dila, king banal espiritu, at king malalam akasalpantayanan. Alayo naman king speaker, o kaya king magmisa, at yung king banal espiritu. Nyaya ko mamiling pari, ko mamiling manaral, mangumbirata mong masanting nga pari para king Martes Santo, nga daring committee, oy tay nausda ko po para king Martes Santo. Pero kaya rin na nagmisa, akit siyo, ala naman pala king pari. Ing grasya ng Semana Santa, alayo king magsalita, magumilya, alayo king magmisa, at yung banal na espiritu. At yung pamamuklat mo, king banal ng presensya ng Diyos king puso mo. Amen? Niyang ng Martes Santo, maksabi kong mayap, buklat siya rin puso yo. Ano po, banta maging effective na ako man bagya. Anting magsalita, buklat siya rin puso yo, igogono ng banal espiritu. Din kaya katang pilubluban. So na ng masanting nga disposisyon ng Mareldo, ng Semana Santa, ng Holy Week. Siyempre, bayang maggrasya kay katamungan, dapat panandaman tayong Semana Santa, niyatin tang spiritual recollections. Ing pekamasanting at matalaba pakiramdam, yapining king Martes Santo, king palageko, agpangking pamigunam king ebanghelyo ngeni, yapining disposisyon ning ganaka, disposisyon ning pamanintindi, king balang metong. O iting katamong title ng yening Kaduangaldo. Mga dita mo po, pagkalaman mo kaming disposisyon ning ganaka at disposisyon ning pamanintindi karing kaparaming tao. Meteye nga pong Ginoo, pauli ning lugod na kay katamo. O yan ning maya pa disposisyon ning Semana Santa. Itang lugod karing aliwa. Aliwa itang pamanusga. Itang pamanintindi karing aliwa. Aliwa itang pamamarsala. Aliwa yung pamanyira. Nune, ing pamananggap at pamangawol, lalo na karing may kakasala. Ing pamanyim batang yeni, ituro na sana kay katamo itang ulaganing lunos sampung pakalulo. Panitayang sasabyan ng sisimba, Ginoo pakalulo. Ginoo malunos ka. Lord, have mercy. Sana sabi tayo naman takimbalang metong, may I also have mercy on others. Sana makapalto ko naman lunos at pakalulo, karing siping kumbali, karing kayabi kong magbiyay keng dalan, karing ka na akong kapagobra, karing ka na akong kakalaguran, karing ka na akong kabaryo. Aliwa ing beyata ning pamanusga at pamamarsala. Doon ganaka at pamanintindi. Ban lumapit tangan king Diyos at kumawul mas matalik kaya kilob dareting Mareldo.
Umpisan tayo kitang kwento ng Berto. Berto, dakal ko kilalang Berto sigurado ko, pero ini kilala kay ni Mago Bray ken Pisamban. Ane ka-active. Dakal sa saniban organisasyon. At ne kaganaka. Ane ka simple ugali. Berto. Mapanyimbaya at mapangadiya. Mamerwis yung kalupa ng tao. Man dandaman magsalitang kalaraman o kaya kasiran ka ring aliwa. Mapanyaw piyang tao, potang atin niya, mamabot siya. Agyamang eya makwalta. So paano ring lalapit kaya, ketang agyo na. Makanya niya Berto. Makanya na rin dakal kay katamo ken. Pero Miss Sanaldo, ulan ng pamangailangan na kakulangan na pera kabang masakit siyang anak na may ospitalya, may kapangupit siyang pera kitang boss na. Gipit niya, may ngailangan niya. Kinangwayang pera ban makasaliyang panulo. Pong makapamayad ya ken doktor. May tokalya. May tokalya, Berto. May rakapya. Kay CCTV. Mila koyo obra. Kamuha na ning boss na. Kaya managkasanay. Penyabiyanan. Inya nga balo da ring siping ng bale, Berto, bala mo atin niyang sakit tamakayawa. Iwasan de, edane papansinan, ede man buring lapitan, edaman mo pakibaluan nung nanoing 2 milyari, naning kwento, at nung bakit tagawa na itang kasalanan. Basta miniwas no kaya. Pandiryan de. Ingigit da at tindanan kamberto, yapin itang minsan may ngupit siyang kwalta. Itang hanggang kayapan king milabas sa gewana, ang timawaring may bura. Nung kanyang computer, deleted. May wala. Ingay gana-gana. Tragic. Kasakiting makanyan. Pero dakal po malilyaring makanyan. Nino rin kakilala yung makanyan delanan kembye. Mahayap lang tao. Simple la. Ela kriminal. Pero misan, misa kapla. Migkamalila. Misan mo. Mitwag nga ning sabla. May sirala. Lagyo. Reputasyon. 365 days ing meto nga pabanwa. Magsikap kang maging mayap. 365 days. Pila na kang banwang yan multiply making kang edad. Pero misan ka magkamali. Misan ka mitakid, maburangan, ingke kang tinipon, amayap, at masanting. Pumasakit ita. Bala mo atin maliking makanining kalakaran, keng makanining panlalawe. Misan ka magkamali, pekamarok na kandili. Karing lialanganin nga pong Ginoo. King mi pasyaga ebanghelyo, milalarawan ng kataksila ng Judas. Judas.
iti migdalang maragul la dusa at sakit lub kay nga pong Ginoo. Emo king level ning balat, no king level ning puso. Kaluguran da kay, pigtaksilan mo ko. Eya mo linas sa balat, nga pong Ginoo, linas sa ya puso. Iting mas masakit, aliwa man des sugat king katawan, ing masakit itang lepas tanganan da ka puso. Tiwala. Lugod. Pero misan mo, naging taksilya Judas. Nya pinena ni Abayo, ing kabalduganan ning kayang lagyo, matsura. Judas. Gustong sinabi dang Judas ka, nakasakit, taksil, betrayer. Pero Judas, kasanting na ning lagyong Judas, yan naman king lagyong Huda. Metong kaning anak ng Jacob, Huda. Ing buri na sabihin ng Huda, Yudayo, king Grego, may God be praised. Kasanting nalagyo, ing Judas, bala mo, Alleluia. Bawal tayo pala sabihin ng Alleluia. Pero, ing kabaldugan na, praise the Lord. Pati sinabi mong Judas, may God be praised. Oning, may naliwane, kabaldugan ngayon eh. Pati Judas, marok, taksil. Mapna mo, Simon Pedro, abawi ng bagyang lagyo na. Pero may sermon niya naman king ebanghelyo. Pedro, nga na, pamanti nilaw king manok, makatatlo mo na ako liningad. Makatatlo mo na ako pigtaksilan. 3 times. Judas once siya mo. Pedro, 3 times. Pero Judas, may ka bawi. Pedro, agpangken tradisyon ding banal na kasulatan, sinisiya. Yang makatatlong beses, sinisiya. Judas ka no, bala mo, aliya. Pero itabalo, modern psychology, sasabihan da ngayon pota ka nung magpakamataying metong nga tao, kitang tauli ng inawa, at magkasakit sabihan niya kaning lagyo ni nga pong Ginoo. Manyad siya kanong tawad. Anya, ding mag-suicide ngayon paluban tala pa rin kempisam man. Kasi tabalo, ing milyari karela, kitang katataw yan dang inawa, may kad minaus la king lagyo ni nga pong Ginoo. Benefit of the doubt. Ako buri kong sabihan sana, baka Judas, kitang tauling minuto, inaus ni lagyo yung Ginoo. Baka, ngitabalo. Pero, kitang misa na pamaglingad, ngayon na niya salba yung kayang reputasyon. Misan na pamikasala, may burane yung relasyon na kay nga pong Ginoo. May wala na itang barkadahan, itang masanting nga milabas, memories of the past, the good times. King Iglis po, kukutang da, ting metong nga kasebyan, what do you see? Kaya psychology yan, is the glass half empty or half full?
Palto ka kanong meto nga baso, at di naming danom kapit na. I-test ming tao, what do you see? At miyaliwata pakibat. Ating kanong tao, yung pakibat da, kapit naya yung lamana. Kapit naya mo yung danom. Pero tin naman tao, yung pakibat da, kapit na alayang laman. The glass is half empty. Nga ra. Dito rin taong medyo negative. Inga kakit day tangala. Gustong medyo positive thinker ka, inga kakit mo itangatin ang giyampan titak mo. Nano kang klaseng maglalawi? Iting kutang manakit ka kitangaten o yung pantunan mo itangala. Naning karakter mo, in other words. What is your character as a person? Are you positive or are you negative? Half empty or half full? Makanano talapin lalon ding kaparatang tao sa tingin kutang yan. King palengke, manakit kang dakal mansanas, sali kang atlo. Potang kanan me, tinyang ulad ding metong. Kamwa mo, magbalik ka kang magtinda. Atin lang ulad din kaya kang mansanas. Ngam. Nang pakibat na ning magtinda. Maswerte kayo po at siyempo niya mo yan. Imburi na sabihan, mayu mo yung ikwa yung mansanas. Atin yung ulad. Ding ulad, ding lalapitan da rin mayu mo. Pero, kalkalan nyo rin yung mansanas sa rin nung manakit kong ulad. In other words, mo pwedeng sabihan, atin lang ulad din kaya kang mansanas, nung metong yang mansanas, ingikit mong ating ulad. Hali? O kaya, ningkay, king gubat, ako bisang munta king bundok, king gubat, dakalubingan. Dindam ko na ito maraming ahas. Dapat mas dakal ng lugar king gubat o king bundok, alang ubingan. Baliyo po ita. May katsyempo ka nung may nakit kang ubingan. Pero mas dakal ring lugar, alang ubingan. Kadagol na ning gubat, karagol na ning bundok. Wapi naman. O ining punto, pwede tapan gawang dakal alimbawa. Pero o ining punto, palagi, migit palak karagol, ing kayapan kesa king kamulangan. Ibakle tayo po ka rin. Pansinan nyo, migit palak karagol, ing kayapan binubod ni nga pong ginuketiking yato kesa king kamulangan at tatambanan ng demonyo king biyaning tao. E. Hopkins nga na, the world is charged with the grandeur of God. Yan. Something na. Yung kanong yato, may bendisyon niya king ganaka na ni nga pong Ginoo. Nya bayo pa yung original sin ating original grace. King katekesis, sasabihan da, atin tangan kasalanan na mana niya kailangan tang mabinyag bang may patawaran. Ing makakalingwan, atin tamong kayapan amana, bayo pa yung kasalanan amana. Nya bayo ka pamikasala, king kikang pangabait, at inakang naturales sang banal at mayap. Mimansyan niya mo, mimansyan niya, anya miri ng tang original sin. Dapat, ing mumuna, original grace. Naning kaya kang panlalawi,
ing pisamban nating panahon, di nina ng pansin, original sin. Bangkanta ring tao, pagkalungkutan ding pamikasaran. Kasi daratang yung punto, eda na aminan ko, I confess, ing kanakong pamikasalan. O nang malalakwan, itang panaral tamong original grace. Nya babalik tayo ngayon ikang pisamban. Ing tao, likas siyang mayap. Mimansya niya mo, king marok. King makanining panlalawi, ing panagkat na ning kikatamong martisanto. Lumawi ka, mas kitang kaya paning tao, kesa kitang kapalpakana, ampong kamulangan. Ating ko pong kakilala, potang lawen me, lupa yung siga, maton naning ka kadagula katawan, sigaya, potang maglakad. Makatakot siya. Gusto nga tikang pamanga, ni BME kaya, kentakot. Makanya niya itsura. Bala mo wrestler ya, may takutan ka. Pero pangaras ka rin aso. Aro, di ko pa mo si aso. Lepitan itang aso. Ne kalambing. Lintoya lambot. Gentleness. Itang kaluguran ko ne. Lintoya ganaka. Lintoya kasimplian. Itang makasalikot ng gentleness. Madalas biktimano ning pamikatagon ding taong pamarsalanan tamo. Agya kanong ding peka marok a kriminal, ding peka marok sidsad king karokan a kriminal. Dakala naman makasalikot akayapan. Masakit paniwalan pero totoo. Yan din peka marok tao atin na naman dakal akayapan. At eda na akuang mitalakad din kay pasibayo po tang masyado talang kilong kitang karilang pamikasala. King panlalawi makanini, konteksto ngini, tanggapan mo yung death penalty? Nga siguro yung pisamban, lalabanan ng death penalty. Ding minunang administrasyon, labisa. Ding dakalabansa, labisa. Pero kiti Pilipinas, panindigan tayo, ang poing Roma. Kasi impaniwala tamo, ang yang may kasaling taong ini, at niya naman mayap, ang kailangan mong pakibalak. In reclusion perpetua, kabang-kaba makakulongin tao, mo na din ang chance. Karumaldumaling gewane. Migrapya. Totoo. Marok king gewana. Pero, ala ning chance. Hudas na ita. Magpakamatay niya mo, banta, mawala niya kitiking yato. Agyaman po detang maglambat ng masyado king kulungan, mabubulok king kulungan. Metong po ka ring apostolate ko, magmisa king provincial jail. At anyang bayo kong pari, magmisa na ko rin. Hanggang ngayon eh. At ko pa nga kakidetang makukulong kanita, tsula panggang ngayon. 26 years ago. Kaya mga paluwa na ka mo, ang ganang matay yung tao ngayon, itsuken eh. Nga na yung konsepto ng ustisya, ing mimiral kay katamo.
Nga siguro kaya nga pong Ginoo, kulang yung katuliran. Hindi sapat ang katuwiran. At niya dapat abelunos ang pong pakalulo. Naintindihan me, nga pong Ginoo. Misan kano keng misa, itang lektor, tinalakad siya at mamasa, responsorial psalm nga na. The Lord is just merciful. Please repeat. O naging makasulat ka retang monitor, the Lord is just and merciful. At po tang ulitan nining lektor, lalakton na itang N. Please repeat response. The Lord is just merciful. Nga na. Aro, kaya rin na ning misa, pek sabyande, mali yung binasa mo, mali. Dapat ating niyang N. Just and merciful. Nga ra. Nga narugunit ang lektor, pasensya na ko po. O nanging karanasan ko kasi kang Lord, He is just merciful. Nung baluyo mo yung delanan ko kayong biyeko, nga nanining lektor. E kuwa sabi nga pong Ginoo, just and merciful. The Lord is just merciful. Petawara na ako. Sumangit ding na nung karumal-dumal agewa ko king milabas. Ngayon imamasa ko pa king misa. Tinahula rin nga bena, kay sabi daw, the Lord is just merciful. Kingarapan na ni nga pong Ginoo, ako maglambat nung malunusan. Ako manatili king arapana nung mapamakalulo. Malunusan niya mukabud makatuliran. Pututan ko na po, mga pagagak ano po? Lan nyo na mo rin kasiping yo, nanulay tsura, silipan nyo rin kasiping yo. Agyang lupa yung mamulang yan, sigurado ko, dakal niya gagawan mayap. Paniwala niya ita? Ang yalo pa yung simaron yan. Dakal niya sa sikap mayap. Ang yan lupa yung suplada. Dakal niya gewang mayap king milabas. Sigurado ko, dakal niya pagawan mayap nung dinan miyamong pagkakataon. Magbigay ka lang ng pagkakataon. Nung ating niya man kamulangan, nung ating niya man kamuritan, migit palak karagul, ing kayang ganaka, ating kayang kayapan. Tuknangan tanong awsan Judas, ding haliwang tao. Sana pa nga dita mo maging kawangis ng San Pedro, ameka panyad tawad, meka bawi, at meka talakad pasibay. Palagi tamo po sanang lalawan kaluguran kong kapatad, aliwa mo yung kasiran daring aliwa. Ngunit lalo na, yung kaya panda, ding kaparatang tao. Amen? Saglit tamo pong migunam keng kataymikan.
Talakat tapong ini, dawan tala ring sablata mong panalangin, ganakantala, deng sablang intensyon tamo, lalo ning kapayapan para king mabilog ayato. Nga tamo nga beabe, manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan, ing kakasal ng babaeng Kristo, ban padalisaya ni ing kayang daya, ipanalangin tamo king Ginoo. Para king yato, anong nuta mabibiye, ban ing Diyos, pagkaluban na katang kalusugan, at kapayapan, kapamilataning daya ng Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Diyos, dinanong sika na nalub at tetagan, makiraki king kasakitan ng Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Para karing maniwala at maniwala, para karing anggang kapatid tamo king mabilog ayato, ban ing pamaylasan at kamatayan ni Ginotang Jesucristo, patnubayan na katamo, papunta king ligaya, ning sarili tamong pamanyubling mi, ipanalangin tamo king Ginoo. Oy pa, lumapit ka kaya kami, tagkilan mo ring puso mi. Bani keng mi patawaran, keng daya ning kang anak. Mabiyasa kami naman, mi papamatawad, kimbalang metong. Ikang mabibiyat mag-ari, manggaman keng alanganga. Amen. Sa kisag na
Manalangin kayo, kapatad, maning kakatang dawon matanggapla. Arapaning Diyos, ipanglubos, mayupaya. Tanggapan ng saling ginutin daon karinggamat mo. King kapuri ang pong kaligaya ning lagyuna. King kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Diyos sa maganakang ipami, baligtan mo lang mitmong pakalulu, reting yampang ning pamilya mo. Kariting gewa mong karakeda, reting banaladaon, pagkalam mo ing makirakela naman king kaganapan da. Iti adwan mi king uli ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Itasyula ding pusoyo. Makatas na la king Ginoo. Pasalamat tamo king Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos. Ing purian at pasalamatan da kakapilan man at nukarin man o Ginoo, banalay pa Diyos sa malugod ampon maganaka king kapamilata ng Kristong ginumi. Ngening milalapit na ring aldo ning makalunos ng pamaylasa at maligaya ng pangasubling mebye, gaganakan ampon pagmasusan mi king kareti medaig ing katasan ampon kapalawluan ning matuaming kasalang at kareti mo rin metupad ing misteryo ning pangakabos mi kang Kristo. King kapamilata ng Kristo ring sablang anghel sa sambanda ing kamalan mo. Mitutula lang alang kapupusan harapan mo. Bustan mong bilaukla king karela ring siwalami ngening mikakametong kami king tula at ngaming pupuri at kakanta. Ika, pinimbanalip pa, ing sibol ning sablang kabanalan, ulinita panigapumi, tugtugmeng espiritu mo, antimoing titi pangambon, kareting ayan mi, ban pabanaranala, para kaya kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitambenging mi pagtaksiran niya, at bayo na kusang lub dinawa ning biyana, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso na iti at dinwang ne karingkayang kakaluguran at ngana. Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti yung kanakong katawan, amidawon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay ba't nga punan, kinwaning kalis. Pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri. Dinuang ne, karing kayang kakaluguran at ngana. Kuanan niya iti kongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at talanganggang tipan, ang bibubu para ke kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo iti bilang pamigaga nakakanako. Mipuri ang misteryo ning kasalpantayanan. O mapamakadulong iba, gaganakan mingeni ing kamatayan at pamanyubli ng mebye, iniadaraon miyakeka iting tinape ning biye at iting kalis ning kaligtasan. Lahin ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakad, kingarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansa ng misulusulu, king katawan ang pondayan ng Kristo, tipunan na kami, ang timong metong ning banal mong Espiritu. Ganakan meway pa, ing banal mong kapulungan makalaganap mabilugayato, ban mi ganap yaking lugod ampong kapayapan. Kambe ng Leo, kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Obispo, ding sablang pari, diakono, at sablang tao, malugod, susuyo, king banal mong balayan. Ganakan mula naman din kapatid mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Lalo na din yan igaganakan mi at tatayran king kaya kaming pamanalangin. King pakalulu mo ipa, idala mo langan sa kambeding sablang mayango na biye ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanga, ban kambening nuan na Virhen Maria, indo ning Diyos, indumingan. Kambenang San Jose, ing malugod ng esposo, kambering nuan na apostol, kambering Santa Ana, ding sablang banal, amibiyebye, kalugod-lugod keka, king kekabaning panahon, apurian at apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ibang mayupayang tutu, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Gawan mo king malunusan at mapamatawad o iba kabang ngaming manalangin. Ikaw
ikabus mo kami, kisablang marok, ipa, malugod mong ipagkalob, ing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan, bubunga ding king kasalanan. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Diyos say pami, inginuming Yesu Kristo, sinabi na ka rin kayang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan, di nga gawaming pamikasala, nuning kaya kang pansinan, ing kaya kaming malala malugod at kasalpantayanan. Pamayapan mo kengan, pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye, ampon mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo sang mantabe kapilan man kay kayungan. At kaya ko ang timurin. Malugod tang idaki ngeni karing kapatad ing tinggap tang kapayapan. Pakamala kong kapatad, nyo, ing ginutang Yesu Kristo, ing lugod at pakalulo ng iba, kapala daring mayaos, kaniting banal ayapunan. Gino, kung matampantanggap kaya ka, dapat kasmi nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng pandayan ng Kristo sa sadmukengan, ang kaking biye alanganga. Amen. Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw,
dagat na bughaw. Kayo ng Panginoon kong Jesus ang aking buhay. Saan man ako umaling, ika'y naroon. Tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiling at siyang itatapat sa puso. At siyang itatapat sa puso. Manalangin tamo. O Diyos sa mapamakalulong iba, iti sanang sakramento ning kaligtasan, ang eni mibabayo king ke kaming sikanan, pagkalaman na kaming dake king biyemo, angga king alanganga, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Luk tamo po sa gulo. Benging Diyos po kaya kayungan. King lagyon na po ning malugod kamong kuraparo ko, iyamong Jess Layog Jr. at ing mabilog a parokya ng Santa Ana, payabot mi po ing maragula kapasalamatan kang Reverendo Padre Oliver Yalong, king pamanimuna na kaya katamo king banalamisa ning Martes Santo. Yamong Oliver po, yang kasalukuyang University President ng University of the Assumption. Maong dakal pong salamat. Kapabaluan mo po, bukas po, Miyerkules Santo, ingkaya katamo po misa, alas 6 yarin po ning Bengi. Panga alas 8 po na po ning Bengi or 8 o'clock, maganap ya po ingkaya katamo mumunang prosesyon king Semana Santa. Agkatanda kayo pong tumagon at magdalata mo pong kandila. Paganaka mo naman po kareng kapatid ming kamarero na ring karelang santo, midalala po bayo 6 o'clock p.m. Mass. Ban maiwasan po ing distraction king Santa Misa. Pakilawe tala po ring may biya guidelines kaya kayo. Pauli na mo rin po nita, makasaraya po ing parking ning patio, ganap alas 3 na po ning gatpanapon, 3 o'clock p.m., para po karing parking daring karo, ampo po para po king limbon. Para po karing aliwa pa pong schedules at announcement, paking daratang Semana Santa, lumawe tamo po karing schedule ang makapaskil king gate na po ning Pisamban, ang po king pasbul mayul ning kaya katamong Pisamban. Antin mo naman po, isearch tayo po ing Facebook page ning kaya katamong parokya, ing lagyo na po Santa Ana Parish, Pampanga. Pasibayo po, dakal pong dakal as salamat. Yan po tanggapan tayo ing bendisyon ng Ginoo. Ing Ginoo mantabe kaya kayo. At kaya ka antimurin. Duko kayo. O Diyos, ing pakalulo mo, linisan sana ining banal mong kapulungan. Pailalam keka, ibat king pangayong da karing sadyarang paralan, layon gawan mo lang matampa, king bayong kabanalan. Iti advan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa lubos mayupaya. Ingi pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. At daon taning Santa Misa, umetan ng eni, king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.